Que Dios te bendiga. Gloria a Dios. Que el Espíritu Santo tome el control de esta noche, en este momento, de este lugar. Y en medio de esta hermosa noche, quería contarte que un día me acosté después de orar, a dormir. Y en medio de un sueño, el Señor bajó a mí una adoración. Esa adoración se llama Precioso Jesús. Precioso Jesús, mi amado Señor. Precioso Jesús, mi amado Señor. Abrázame y límpiame y lléname, Señor. Abrázame y límpiame y sáname, Señor. Para mí fue algo extraordinario y sobrenatural lo que yo sentí en ese momento. Me desperté y lo que hice primeramente es anotar esa canción preciosa, esa adoración, de poder escribirla, ¿no? y grabarla en un audio. Fue algo muy hermoso. En cada situación que tenemos nosotros, el Señor se manifiesta de una manera especial. Y bueno, fue así como surgió esta hermosa adoración. Y muchas adoraciones surgen en medio de la alabanza de su pueblo, de la adoración de su pueblo. Y mientras uno va cantando, Espíritu Santo, yo te necesito, van surgiendo notas. Y el Señor ministra y baja su sonido. Manda tu fuego a este lugar, Espíritu Santo, yo te necesito aquí. Y ven, te llamo, ven, te necesito aquí. Y ven, ayúdame, Señor, ayúdame, Señor, ayúdame, me entrego a ti en adoración, en este clamor. Precioso Jesús, mi amado Señor, aquí estoy, ven y ven, te llamo, ven. Llena mi ser, mi corazón, necesito de ti. En este día, mi Padre, mi amado, mi todopoderoso, estás aquí, te puedo sentir. En medio de mi adoración te puedo sentir. Estás aquí, en medio de la adoración, sanándome. Tócame hoy, mi dulce Espíritu de Dios. Y así, espontáneamente, en medio de la adoración, surgen sonidos que vienen del cielo. Gloria a Dios, porque el Señor conoce tu corazón
y sabe lo que necesitas. Su abrazo, tú necesitas su beso, necesitas ese empujón. Y en medio de la adoración, el Señor empieza a hacer cosas maravillosas. No dejes de adorarle. Cántale al Señor con tu corazón. Que Dios te bendiga.